Krama kaaptiang nyelehin becik rikalaning mecikang pura, pamekas pura sane sampun lingsir. Wiwilanipun santukan prasida ngicalang bukti sejarah pinaka tetamian leluhur. Marisaslang ring kawentenan pungkuran puniki sane akeh mecikang pura tetamian anak lingsir daweg riin. Pura sane wenten kagentosin antuk wewangunan sane anyar saha megah. Yadiastun tetujone majanten becik, nanging sadurung wenten pangrencana punika patut kapidabdabin saha kaselehin dumun. Manut Jero Mangku Ketut Sumarya, sane pinih becik kamargiang wantah restorasi antuk ngwaliang kawentenan pura ring pakantenan sane asli, nenten antuk ngentosin samian wewangunan pura. Nah, kecenderungan sekarang saya lihat bahwa banyak sekali bangunan-bangunan Bali kuno itu dibongkar, kemudian diganti dengan bentuk kekinian, motifnya macam-macam barangkali, bisa untuk asal kuat, kemudian karena ada bantuan-bantuan dari pemerintah ataupun DPRD yang akhirnya memaksa mereka untuk mengubah bangunan-bangunan itu menjadi kekinian. Cuman masalahnya, disayangkan menurut saya, adalah kita jadinya kehilangan jejak sejarah. Masing-masing era, menurut saya, memiliki suatu ciri. Misalnya, Jero Mangku Ketut Sumarya ngwewehin panyiuan pura ring Bali majanten nenten kawigunayang sajeroning ngaturang bakti kimanten, nanging taler madue nilai sejarah. Yening pura kagentosin sami, sampun janten nilai sejarah, agama, seni, wiadin budaya jagi ical. Para pratisentana taler nenten prasida malih nyantenang kawentenan pura kuna antuk kaluihan-kaluihanipun. Suparyana miwah Artaya, Bali TV.